Si, awe nos a organisa e Kidspreneur Bazaar caminda cu nos ta invita hobennan cu ta participa den tayernan di di educacion pa bira empresario cu nos ta organisa na Departamento di Asuntonan Economico y awe nos a invita nan pa nan bin expone e productonan cu nan ta traha y asina ya fomenta e espirito di ser empresario den nos hobennan y tambe naturalmente nos ta den e ya e periodo mas bunito di aña, fin di aña, dus nos ta den campaña pero nos ta tambe den e periodo di fin di aña, dus nos mester switch off campaña y pensa cu ta e fin di aña y nos ta kier tambe trece nos hendenan den centro di Oranjestad bin goza un rato di playa, goza di locual nos hobennan ta traha y cuminsa comparti cu otro y sinti e ambiente dushi di fin di aña. Y ta e hopi bunito pa wak con e hobennan ta participa, tur aña nan ta haciendo esaki y tambe pa wak comunidad reacciona y bin bin bishita y wak kico nos hobennan a prepara pa nos. Esaki ta esaki ta un manera con nos ta stimula nos hobennan pa pa cuminsa pensa cu nan tambe por bira un empresario. Ya den nos sistema educacional nos no tin e parti aki, anto ora nos ta kere esaki ta un manera con bo por stimula nan, bo por bo por mustra nan cu tin oportunidadnan diferente pa nan y y cuminsa ya crea e e e animo pa mañana nan por ta nos empresarionan, esnan cu ta carga nos industria y mi ta sigur cu dentro di e hobennan aki ta bay lanta algun empresario cu Ora nan ta eksitoso nan lo mira bek na e tipo di inisiativanan aki. I mi ta hopi agradesido na Departamento di Asuntunan Ekonómiko di e Unidat idea ku ta hinka hopi tempu den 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 eduká i siña nos hóbennan pa pa bira empresario, traha un business plan, traha un marketing plan. Anto ta parti di e trabounan ku nos ta hasi. Esaki ta e muchanan ku hopi biaha nos ta duna nan kurso, otronan ta muchanan ku Ta hasi algun obra di man of algo dushi di kome i awenochi nan ta ku nos kinanan pa nan bende nan produkto. Esaki ta parti eigenlijk di un programa ku nos tin ku ta konsistí di siña desde mucha, hóbennan i adultonan pa nan bira empresario. Ounke ku nan ta mucha yòn, asina kaba nan ta kumsa siña ku nan por bende algu, ku nan ta haya un plaka i nan ta merkadié tambe. Muchanan bos por pasa mas oro na e mesanan, muchanan ta masha hopi aktivo mes. I nan a produci diferente cos masha bunita. Mi mes a pasa busca un par caba. Dus e ta echt hopi leuk i e ta educativo. Mas tanto nos meta ta pa nan sa kico ta cumpra i bende, produci algo, dus e parti di entrepreneurship. Pero nos ta probecha cu ta un epoca bunita di Pasco, anto manera bo ta wak nan ta haci cosnan tambe pa Pasco. Anto esey tambe ta algo cu ta nice pasobra e ta trece ambiente den caya. Nos tambe nos nos meta ta pa bolbe trece actividad comercial den playa y e cosnan chikito aki ta yuda y si bo wak tin hopi hende ta pasando awenochi y nan ta probecha y nan ta pasa cerca e muchanan.